aujourd'hui, c'est la journée des poètes. C'est pourquoi nous trois, Gabriel, Ariane et moi, Alban, nous proposons de vous lire quelques textes qui nous ont touchés. Donc évidemment, ce sont des poèmes, c'est dommage s'ils sont écorchés, vous nous excuserez parce que nous venons tout juste de les découvrir. Voilà, j'espère que cela vous plaira. En tout cas, laissez-vous percer par la douce poésie et leur douce mélodie. Je vais commencer par vous lire un poème de Ionesco. Regardez les gens courir affairés dans les rues. Ils ne regardent ni droite ni gauche, l'air préoccupé, les yeux fixés à terre comme des chiens. Ils foncent tout droit, mais toujours sans regarder devant, car ils font le trajet connu à l'avance machinalement. Dans toutes les grandes villes du monde, c'est pareil. L'homme moderne, universel, c'est l'homme pressé. Il n'a pas le temps, il est le prisonnier de la nécessité. Il ne comprend pas qu'une chose puisse ne pas être utile. Il ne comprend pas non plus que, dans le fond, c'est l'utile qui peut être un poids inutile, accablant. Si l'on ne comprend pas l'utilité de l'inutile, l'inutilité de l'utile, on ne comprend pas l'art. Et un pays où on ne comprend pas l'art est un pays d'esclaves ou de robots. Un pays de gens malheureux, de gens qui ne rient pas, qui ne sourient pas. Un pays sans esprit, où il n'y a pas l'humour, où il n'y a pas le rire. Là est la colère et la haine. Car ces gens affairés, anxieux, courent vers un but qui n'a pas de but humain et qui n'est qu'un mirage. À l'appel de n'importe quel fou ou démon se laisser gagner par un fanatisme délirant, une rage collective, une hystérie populaire. Merci. Bon, moi je m'appelle Gabriel et je vais vous lire un texte que j'aime vraiment beaucoup et j'aimerais que ma vie ressemble à ce texte. Alors c'est l'hymne à la vie de Mère Teresa. La vie est une chance, saisis-la. La vie est beauté, admire-la. La vie est béatitude, savoure-la. La vie est un rêve, fais-lui-en une réalité. La vie est un défi, fais-lui face. La vie est un devoir, accomplis-le. La vie est un jeu, joue-le. La vie est précieuse, prends-en soin. La vie est une richesse, conserve-la. La vie est amour, jouis-en. La vie est mystère, perce-le. La vie est promesse, remplis-la. La vie est tristesse, surmonte-la. La vie est un hymne, chante-le. La vie est un combat, accepte-le. La vie est une tragédie, prends-la à bras le corps. La vie est une aventure, ose-la. La vie est bonheur, mérite-le. La vie est la vie, défends-la. Rappelle-toi, Barbara, il pleuvait sans cesse sur Brest ce jour-là, et tu marchais souriante, épanouie, ravie, ruisselante sous la pluie. Rappelle-toi, Barbara, il pleuvait sans cesse sur Brest, et je t'ai croisée rue de Siam. Tu souriais, et moi je souriais de même. Rappelle-toi, Barbara, toi que je ne connaissais pas, toi qui ne me connaissais pas. Rappelle-toi. Rappelle-toi quand même ce jour-là. N'oublie pas. Un homme sous un porche s'abritait et il a crié ton nom. Barbara. Et tu as couru vers lui sous la pluie, ruisselante, ravie, épanouie, et tu t'es jetée dans ses bras. Rappelle-toi cela, Barbara, et ne m'en veux pas si je te tutoie. Je dis tu à tous ceux que j'aime, même si je ne les ai vus qu'une seule fois. Je dis tu à tous ceux qui s'aiment, même si je ne les connais pas. Rappelle-toi, Barbara, n'oublie pas, cette pluie sage et heureuse,
sur ton visage heureux, sur cette ville heureuse, cette pluie sur la mer, sur l'arsenal, sur le bateau d'Ouessant. Ô Barbara, quelle connerie la guerre, qu'es-tu devenue maintenant, sous cette pluie de fer, de feu, d'acier, de sang, et celui qui te serrait dans ses bras, amoureusement, est-il mort, disparu, ou bien encore vivant? Ô Barbara, il pleut sans cesse sur Brest, comme il pleuvait avant. Mais ce n'est plus pareil et tout est abîmé. C'est une pluie de deuil, terrible et désolée. Ce n'est même plus l'orage, de fer, d'acier, de sang. Tout simplement des nuages qui crèvent comme des chiens qui disparaissent au fil de l'eau sur Brest et vont pourrir au loin, très loin de Brest, dont il ne reste rien. Jacques Prévert. Donc cette fois-ci, c'est un texte de Hugo. Mais ceux qui vivent, ce sont ceux qui luttent. Ce sont ceux qui, dans un dessein ferme, emplissent l'âme et le front. Ceux qui, dans haut dessein, gravissent. Je reprends, ça sera mieux. Mais ceux qui vivent, ce sont ceux qui luttent. Ce sont ceux qui, dans un dessein ferme, emplissent l'âme et le front. Ceux qui, d'en haut dessein, gravissent l'âpre cime. Ceux qui marchent pensifs, épris d'un but sublime. Ayant devant les yeux sans cesse, nuit et jour, ou quelque saint labeur, ou quelque grand amour. C'est le prophète saint prosterné devant l'arche. C'est le travailleur, pâtre, ouvrier, patriarche. Ce dont le cœur est bon, ce dont les jours sont pleins, ceux-là vivent, Seigneur, les autres, je les plains. Car de son vague ennui, le néant les enivre, car le plus lourd fardeau, c'est d'exister sans vivre. Inutile, éparse, ils traînent ici-bas, le sombre accablement d'être en ne pensant pas. Ils s'appellent vulgus, plèbe, la tourbe, la foule. Ils sont ceux qui murmurent, applaudissent, sifflent, coulent, bat des mains, foule aux pieds, baille, dit oui, dit non. N'a jamais de figure, n'a jamais de nom. Troupeau qui va, revient, juge, absout, délibère, détruit près à Marat comme près à Tibère. Foule triste, joyeuse, habits dorés, bras nus, pêle-mêle et poussés au gouffre inconnu. Ils sont les passants froids, sans but, sans nœud, sans âge. Le bas de genre humain qui s'écroule en nuages. Ceux qu'on ne connaît pas, ceux qu'on ne compte pas. Ceux qui perdent les mots, les volontés, les pas. L'ombre obscure autour d'eux se prolonge et recule. Ils n'ont du plein midi qu'un lointain crépuscule. Car jetant au hasard des cris, des voix, le bruit, ils errent près du bord sinistre de la nuit. Quoi? Ne point aimer? Suivre une morne carrière, sans un songe en avant, sans un deuil en arrière? Quoi? Marcher devant soi sans savoir où l'on va? Rire de Jupiter sans croire à Jéhovah? Regarder sans respect l'astre, la fleur, la flamme? Toujours vouloir le corps, ne jamais chercher l'âme? Pour de vains résultats, faire de vains efforts, n'attendre rien d'en haut, ciel, oublier les morts. Oh non, je ne suis point de cela. Grand, prospère, fier, puissant, ou caché dans d'immondes repères, je les fuis, et je crains leurs sentiers détestés. Et j'aimerais mieux être, ô fourmis de cité, tourbe foule, homme faux, cœur mort, race déchue, être un arbre dans les bois, qu'une âme à vos cohues. Comme nous l'avons entendu, on parle d'amour dans le poème qui m'a précédé. Donc après l'hymne à la vie, voici l'hymne à l'amour. Tu veux que je tienne? C'est parfait, c'est parfait. C'est parti. J'aurais beau parler toutes les langues de la terre, si je n'ai pas la charité, s'il me manque l'amour, je ne suis qu'un cuivre qui résonne, une cymbale retentissante.
J'aurais beau être prophète, avoir toutes les sciences des mystères et toute la connaissance de Dieu, et toute la foi jusqu'à transporter les montagnes. S'il me manque l'amour, je ne suis rien. J'aurais beau distribuer toute ma fortune aux affamés, j'aurais beau me faire brûler vif. S'il me manque l'amour, cela ne me sert à rien. L'amour prend patience, l'amour rend service, l'amour ne jalouse pas, il ne se vante pas, il ne se gonfle pas d'orgueil, il ne fait rien de malhonnête, il ne cherche pas son intérêt, il ne s'emporte pas, il n'entretient pas de rancune, il ne se réjouit pas de ce qui est mal, mais il trouve sa joie dans ce qui est vrai. Il supporte tout, il fait confiance en tout, il espère tout, il endure tout. L'amour ne passera jamais. Un jour, les prophéties disparaîtront. En effet, notre connaissance est partielle. Nos prophéties sont partielles. Quand viendra l'achèvement, ce qui est partiel disparaîtra. Ce qui demeure aujourd'hui, c'est la foi, l'espérance et l'amour. Mais la plus grande des trois, c'est l'amour. Merci. Foutez-moi à la mer, mes amis. Mes amis, quand je mourrai, ce n'est pas qu'elle soit belle, la mort, et qu'elle me plaise tant, mais elle refuse les traces, les saletés, les croix, les bannières. Elle est le vrai silence et la vraie solitude. Pour un peu de temps, celui qui me reste à vivre, nous savons, mes amis, que l'odeur qui règne autour des villes est celle des cimetières, et que le bruit des cloches est plus fort que celui du sang. Foutez-moi à la mer, mes amis. Il y a de la lumière et du vent, et ce qui ronge tout, qui est comme le feu et comme les années. La mer ne reflète rien, ni les visages, ni les grimaces. Je ne veux pas de ces longs cortèges, de ces femmes en deuil, des gants noirs et de tous ces bavards. Rien de ce qui rappelle ces ombres, ces larmes et ces oublis. La mort est mon sommeil, mon cher sommeil. Foutez-moi à la mer, mes amis inconnus, mes frères, tous ceux qui ne m'ont pas connu et qui n'auront ni regret, ni souvenir. Pas de souvenir surtout, seulement un coup d'épaule.